Kardom, neli kachinghon, nihang nijang, nirep nitur, kedo-an Sumsiso Karbi karkli kaphijo arat kedo-an aphan. Aphrangsi nanglitum aphan, Hemphu Mukrang Pira Sinja, Arnam Penghu Recho, Hemphu Barithe, anparsitame than thili Arnam aroi ajeng, pirthe Arnam, do-an akekroi akardom nangpajiriklo hirjume pen. Nanglitum athengno pini kevang, lake neli, nanglitum aphan isi kemesen, pirthe adang along, ilitum aron barim ajutang kiri kesang phunji abirta si nanglitum aphan nangvanpi-iklo. Thangthang achiklo niphai isi non kevangji Karbi Sengkan Kimi Arni, Diphu rongsopi, Bongchin arjok along, nelitum KKCA havar do-an, KKCA tiripi pen chenglok, nelitum chingrumpet pen Diphu rongsopi along Bongchin Arnam kephu ponji aphansi nelitum chesik pon. Lasi nelitum along cherap rapet thirthip pen pirthe adang along kiri kesang dunji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Hemphu Mukrang Adorbar, Pran Amunsin lapen Rat Singjang Asong pu-an chingrumpet pensi nelitum Diphu rongsopi along nelitum Bongchin Arnam pu ponpo. Lapen adunthu abangke Theso Ajur, Lumding Road, 5 km along abangke haladak nelitum rat ameipi pen chenglok karkli kaphijo kadokave hadaksi nelitum kecho kejun pen chenglok lun kan aman nanta hadaksi nelitum pido ponpo. Lasi nelitum penang abangke prekjak Karbi akhei aphan, nelitum pirthe akhei aphan kachethanji aphan nelitum isi kachesik pon dolo. Lake nelitum bang 500 aklim osomar ningkan arta, ningkan 5 pen ningkan 15 osomar aphan nelitum Diphu rongsopi along pachetongsi Arnam alam alanglitum pensi itum aphan ipu pipon raprap. Arnam alang aklim osomar atumsi itum aphan man pen ardom piponpo. Nelitum KKCA pen ningkan 2018 aningkan pen nangsengsi bidi asar ingtangkring lapen maiphu ingtangkring ajok pen kiri asar dihin rimbang atum ingtangkring ajok pensi pini KKCA thirthip pen nangdolo. Lapen ingdak phun pirthe adang Karbi aron barim ajutang pini thirthip pen nangdolo. Lasi kadokave ta vangpet non kurusar, rong asar, longri asar, bophong asar, mekar asar, kakli mangkha, riso ejang, aron barim kachinghon akorte angjir do-an, ilitum adhorom, ilitum asap aphong, lun lam barim do-an tame ilitum riksang nang. Lasi kadokave aphan tame neli nanglitum aphan nangchopha pon-iklo. Porphai 8 apor ahut Diphu rongsopi along nangledunpetpo pusi neli ningthelo. Lasi nanglitum athengno puthot Hemhem Arnam, Hemphu Arnam, oi pu kethe, oi pi kethe, oi sun kethe, oi sai kethe, oi meng kethe, oi ne kethe, chichi nangne, chevar nangne, chekak nangne, che-o nangne, dotik rengtik chethe, do nangseng isi ili Karbi rengdok pen rengni pu akardom ahirjume hang pensi nanglitum aphan puthot neli lamthe ri pon-iklo, kardom.